Республикӑри хӑш-пӗр районти влаҫ тытӑмне кукӑр алӑллӑ ҫынсем лекнӗ. Халӑха усӑллӑ ӗҫсемпе палӑрас вырӑнне вӗсем ямӑт пурлӑха хапсӑнма тытӑннӑ. Коррупцие хирӗҫ кӗрешекенсем саккуна пӑснӑ чылай тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӑҫал йӗрке хуралӗнче тӑракансем коррупципе ҫыхӑннӑ 3,5 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем хӑйсен тӑванӗсене пысӑк шалуллӑ ӗҫе вырнаҫтарма вӑтанса тӑмаҫҫӗ. Ҫапла майпа, сӑмахран, Ҫӗмӗрле районӗнчи ял тӑрӑхӗнче саккуна пӑснӑ. Влаҫра ларакансем муниципаллӑ ҫӗре ҫынсене харпӑрлӑха парса та пуйма хӑтланаҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа Шупашкар районӗнчи Ишекри ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑскер тӗлӗшпе тӳрех тӑватӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Патшалӑх контракчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне те тупӑш тӑваҫҫӗ. Калӑпӑр документсемпе килӗшӳллӗн объектра пӗр тӗрлӗ лампа пулмалла, тӗрӗссипе вара йӳнӗреххине лартнӑ. Тӑлӑх ачасене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттер туянса панӑ чухне те час-часах улталаҫҫӗ. Прокуратурӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗр ҫемьене вырӑнти ертӳҫӗсем бюджет укҫипе ҫурта район пуҫлӑхӗ пулнӑ ҫынран пысӑк хакпа туянса панӑ. Унсӑр пуҫне унта пурӑнма та май килмен. Каяш шывӗсем пӳрте тулнӑ. Йӗпреҫ районӗнче те администраци пуҫлӑхӗ ҫемьене юрӑхсӑр хваттерте пурӑнтарасшӑн пулнӑ. Комисси ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев айӑплисене явап тыттармалли, коррупцие тӗп туса пымалли пирки каларӗ. Ку чӑн малтанах уҫҫӑн ӗҫлемелле. Эпир халь нумай пулмасть общественнӑй советсене ҫӗнӗрен йӗркелерӗмӗр. Ҫак общественнӑй советсен те, паллах, пӗтӗм ӗҫе хутшӑнса пымалла. Унсӑр пуҫне эпир патшалӑх закупкисене, муниципаллӑ закупкисене те ҫак цифра мелӗсемпе йӗркелесе пыратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир каталогсем кӗртӗпӗр. Ҫак каталогра 50 000 ытла номенклатура пулӗ. Вара пирӗн тӗрлӗ енлӗ ответственнӑй ҫынсен ҫак илнӗ чухне хакне пысӑклатма май пулмӗ. Тата унсӑр пуҫне тӗрлӗ йӑнӑшсем тусассӑн ӑна ҫак система хӑех каласа пырӗ, йӑнӑшма май памӗ.